Esther bung 9. Judaten a melmate uh a hihsia uh. Huan a kha 12 Adar kha, huai mah a ni 13 ni, kumpipa thupiak leh thubawl tangtunna ding a hong nai lai in, Judate melmaten a tung ua vaihawmna neih a kilamet ni uh hinapi a, a hilou lam a hong hileh kilehbut a, Judaten amau mudahte tungah vaihawmna a hon neih lai un, kumpipa Ahasuerus bial tengteng a khopite uah Judate amau siatna zongte tungah khut kha dingin a kikhawmkhawm ua, kuamah in lah amaute a nang zou kei uhi. Mite tengteng tungah lah amaute launa a hong om ta hi. Huchiin bialte a vaihawmte leh gam uk mite leh ukpipate leh kumpipa nasemten Judate pan a panpih ua, Mordekai launa lah a tung uah a hong om ngala. Kumpipa inn ah Mordekai a thupi a, bial tengteng ah a min a thangkhe ta hi. Huai mipa Mordekai lah a hong thupi semsem hi. Huchiin namsau a satin Judaten a melmate tengteng a that ua, thahna leh hihsiatna in amaute mudahte tungah a hih ding uh a hihta uhi. Susa inpi ah Judaten mi 500 a that ua, a hihgawp uhi. Parsandatha, Dalphon, Aspatha, Poratha, Adalia, Aridatha, Parmasta, Arisai, Ardai, Vijejathate, Judate melmapa Hamedatha tapa Haman tapate a that ua, himahleh gallak ah a khut uh a nga kei uhi. Huai niin Susa inpi a tha a om zah kumpipa ma ah a hon tawi uhi. Huan kumpinu Esther kiangah, Judaten Susa inpi sungah mi 500 a that ua, a hihsia ua uh Haman tapa sawmte toh kumpipa bial dangte ah bang a chi bawl taphet di uam ah, khai le bang ahia na nget, na kiangah phal ahi ding, ahihkeileh bang ngetbeh na nei a, sukpichin ahi ding, a chi hi. Esther in kumpipa lungkimna ahihleh zingchiang a tuni a thupiak bangbang a gamtang dingin Susa a om Judate phal inla, Haman tapa sawmte khailupna khuam ah kikhai le uh, a chi hi. Huchiin huchibang a hih ding chiin kumpipan thu a pia hi. Susa ah thubawl a kipekhia a, huchiin Haman tapa sawmte a khaita uhi. Adar kha mah a ni 14 niin Susa a om Judate a kikhawmkhawm ua, Susa ah mi 300 a that uh, himahleh gallak tungah a khut uh a nga kei uhi. Huchiin kumpipa bialte a om Juda dangte a kikhawmkhawm ua, a hinna uh a hum ua, a melmate ua kipan khawlna a nei ua, amau mudahte lakah mi 75,000 a that ua, himahleh gallak tungah a khut uh a nga kei uh. Adar kha a ni 13 niin hiai tuh hih ahi. Huai mah a ni 14 niin a khawl ua, ankuang lui ni leh kipahna niin a zang uhi. Himahleh Susa a om Judate a kikhawm ua, a ni 13 ni leh a ni 14 niin huai mah a ni 15 niin a khawl ta ua, ankuang lui ni leh a kipahna niin a zang uhi. Huaiziakin khoneute a Judate khokulhbang neilou a tengten Adar kha a ni 14 ni kipah ni leh ankuang lui niin ni hoih khat leh khat tantuan kikhaktuahna niin a zang uhi. Purim kut kipatna. Huan Mordekai in hiai thilte a gelh a, kumpipa Ahasuerus bial tengteng a om Judate gamla leh nai a omte kiangah a khak hi. Kum teng a Adar kha ni 14 leh ni 15 ni kum teng a tan ding a hilhna dingin Judate melmate ua kipan a khawl ni uh amau adia lungkimna kipahna a hong hihna kha, misi sunna ni hoih a hong hihna kha bangin, huai nite ankuang luina leh kipahna ni a om ua, tantuante khat leh khat a kikhak tuah uhi. Gentheite kianga thilpiakte piakna a neih theihna ding un, huchiin Judaten a patkhiatsa bang un leh Mordekai in amaute kianga a gelh khitsa bangin hih dingin a theisiam uhi. Agag mi Hammedatha tapa Haman, Juda tengteng melmapan, Juda tengteng siatna ding amau hihse ding a ngaihtuah a, amaute hihgawp ding leh amaute hihse dinga Pur, huai tuh aisan ahi, a na paih ziakin, himahleh a thu kumpipa ma a hong tunin a ngaihtuah gilou Judate siatna dinga a ngaihtuah ama lungtang mahmah a kibung dingin laikhakte in thu a peta a, huchia amah leh a tapate khailupna khuam a khai a a omna ding un. Huchibang ahih ziakin hiai nite Pur min zuiin Purim a sa uhi. Huaiziakin hiai laikhak thute tengteng ziak leh hiai thu tengteng thu a muhsa uh a tung ua a hong tun ziakin, Judaten a hihkip ua, amau tung leh a suante uh tung leh amaute huchibang a kizom khawm bangte tengteng tung ah a kisuan ta uhi. Huchia pellou a huai a laigelh dungzui leh huai a hun sehsa dungzui a kum chiteng a hiai ni nihte a tan theihna ding un, huchia hiai nite a khang a khang a, a inkuankuan a bial chiteng leh khopi chiteng a theih gige, chiteng a theih gige leh tan a a om theihna dingin, huchiin hiai Purim mi nite Juda laka kipan a a zuau louh a, huaite theih gigena leng a suante uh a kipan a man louhna dingin. Huchiin kumpinu Esther, Abihail tanu leh Juda mi Mordekai in hiai Purim laikhak nihna sukkip dingin thuneihna tengteng in a gelh ta uhi. Judate tengteng a kiangah Ahasuerus gama bial 127te kiangah lungmuanna leh thutak thute laikhakte a khak ta hi. Hiai Purim nite a hun a sehsa uh Juda mi Mordekai leh kumpinu Esther in huaite pha a sak uh dungzui leh amau ading leh a suante uh adia an ngawlna leh a kahna thu ua a na hihkip bang ua hihkip dingin Esther thupiakin hiai Purim thute a hihkip a laibu ah kigelh ahi ta hi.